Menjadi seorang pilot adalah dambaan bagi sebagian orang. Banyak kelebihan yang akan didapat saat menjalani profesi yang menantang ini. Selain mempunyai penghasilan tinggi, seorang pilot juga bisa traveling gratis. Menarik sekali bukan? Tak hanya itu, pilot disebut-sebut mempunyai ruang kerja yang mungkin akan membuat sebagian besar orang iri. Kokpit atau flight deck yang merupakan ruangan khusus untuk pilot mengendalikan pesawat terbang memiliki view yang mengagumkan dan bisa berganti setiap saat tiba. Bahkan saking bagusnya pemandangan tersebut, beberapa pilot yang sedang bertugas kerap kali mengabadikannya ke dalam kamera. Namun ternyata, selain pemandangan yang cantik, seorang pilot juga harus mengalami berbagai perjalanan yang mengerikan. Tak jarang para pilot mengemudikan pesawat dalam kondisi cuaca yang sangat ekstrim, seperti harus menerjang badai atau topan. Dan pemirsa, inilah 7 video perjalanan pesawat mengerikan versi on the spot. Beberapa waktu kemarin, Amerika Serikat digempur badai yang mengguncang beberapa wilayahnya. Dan jika biasanya saat ada badai, pesawat akan menunda penerbangannya. Maskapai penerbangan di Amerika benar-benar nekat dan tidak ingin badai menghentikan para penumpang untuk sampai di tujuan mereka tepat waktu. Pesawat komersil yang berangkat dari Bandara JFK di New York menuju San Juan, Puerto Rico, terbang pada 6 September 2017 pukul 8:12 waktu setempat. Sang pilot yang sudah diperingatkan akan bahaya badai Irma ini seperti menantang maut dengan terbang langsung menembus badai berkategori 5 itu seperti dalam video berikut. Pesawat ini berhasil mendarat di Luis Muñoz Marin International Airport dengan seluruh penumpang selamat. Sebuah video amatir dari penumpang penerbangan rute Abu Dhabi Jakarta, Dewi Rahmayani, merekam momen-momen menegangkan di dalam pesawat. Pesawat dari maskapai di negara Uni Emirat Arab ini mengalami turbulensi hebat. Guncangan hebat yang terjadi sekitar 45 menit sebelum mendarat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini mengakibatkan 31 penumpang dan 1 awak kabin terluka. 10 orang dibawa ke rumah sakit, sementara 22 orang lainnya diobati oleh petugas paramedis di klinik bandara. Kejadian hampir serupa juga menimpa maskapai Russia Aeroflot rute Moskow-Bangkok. Pesawat dengan nomor penerbangan SU-270 ini mendadak mengalami turbulensi hebat yang disebabkan oleh clear air turbulence, yaitu jenis turbulensi yang kejadiannya tidak berhubungan dengan kehadiran awan. Insiden 1 Mei 2017 ini menyebabkan sedikitnya 30 orang terluka, di mana 27 orang dilarikan ke rumah sakit karena luka cukup serius. Selama turbulensi, pesawat tersentak hingga 200 meter ke atas, sehingga penumpang yang tak memakai sabuk pengaman terlempar di dalam pesawat dan mengalami patah tulang. Badai memang memporak-porandakan berbagai wilayah. Dan untuk meminimalisir dampaknya, Badan Pemantau Cuaca Amerika Serikat atau the National Oceanic and Atmospheric Administration, disingkat NOAA, menerbangkan pesawat beserta awaknya untuk menembus tornado yang ditimbulkan badai Irma. Pesawat jenis WP-3D Orion Turboprops sengaja ditabrakan guna mengumpulkan data dan informasi terkait kekuatan yang ditimbulkan oleh badai. Data-data inilah yang akan digunakan pemerintah Amerika Serikat untuk memutuskan situasi tanggap darurat di negaranya. Sebuah rekaman yang diunggah NOAA memperlihatkan turbulensi kuat menghujam badan pesawat saat menabrakkan diri ke arah tornado. Akibat guncangan, seluruh barang di dalam pesawat tumpah ruah. Wah, menakutkan sekali ya.
Instagram menjadi viral karena memperlihatkan aksi berani sang pilot pesawat terbang. Video dari kota Sochi di tepi Laut Hitam ini memperlihatkan pesawat tan terbang berdekatan dengan 3 buah tornado besar. Meskipun dalam rekaman hanya terlihat 3 tornado, surat kabar lokal melaporkan bahwa di atas Laut Hitam sebenarnya lebih banyak tornado yang terbentuk. Beruntung pesawat ini selamat dari sejumlah tiang pusaran angin. Awan cumulonimbus adalah tipe awan tinggi dan padat yang terbentuk akibat uap air yang dibawa oleh arus udara mengarah ke atas yang sangat kuat. Awan yang mampu menghasilkan petir dan cuaca buruk yang berbahaya lainnya seperti tornado ini merupakan satu mimpi buruk bagi dunia penerbangan. Awan cumulonimbus biasanya akan dihindari, namun terkadang harus ditembus karena berbagai alasan. Hal inilah yang dialami oleh penerbangan maskapai American Airlines dengan rute Seoul, Korea Selatan menuju Amerika Serikat. Akibatnya pesawat Boeing 777-200 mengalami turbulensi hebat di udara. Tak ayal, teriakan dan jeritan penumpang terdengar keras. Kondisi kabin pesawat berantakan dengan banyaknya barang jatuh serta makanan dan minuman yang hancur. Kecelakaan pada 16 Desember 2014 ini memaksa sang pilot mendarat darurat di Bandara Narita, Jepang. Mendaratkan pesawat dalam kondisi angin kencang memang sangat berbahaya. Namun seorang pilot di Bandara Leeds Bradford, Inggris berhasil landing dalam kondisi cuaca yang tidak mendukung. Detik-detik pendaratan menegangkan ini terekam dalam video. Pesawat ini berhasil mendarat dan selamat. Di Bandara Kota Madeira, Portugal, hal serupa juga pernah terjadi. Pesawat harus terbang dan mendarat di bawah cuaca buruk. Menakutkan ya? Dan pemirsa, itulah 7 video perjalanan pesawat mengerikan versi on the spot. Beberapa peristiwa misterius pada hewan-hewan terjadi di tahun 2000.